İsmim Mustafa. Yatılı devlet okullarında büyüdüm. Öğretmenim. Hendek olayları zamanında Şırnak'ta öğretmenlik yaptım. Hani her çocuğun şansı küçükken iyi bir öğretmene denk gelmektir. Ama bende bu durum biraz tersine oldu. Bendeki durum öğretmenlerimin kötü davranışları bana yansıdı. Ben de onlardan çok etkilendim. Hani onlar gibi yapmayayım. Tam daha iyi bir öğretmen olmak için. Ben ilkokulu Manisa'da okudum. Liseyi yatılı devlet yurtlarında okudum. Çorum, Uşak, Balıkesir'de liseyi tamamladım. Yatılı okullarda okurken hep tabii lise biraz gürültülü ortam. Öğretmen sınıfta bir disiplin kuracak olduğu zaman, sınıf düzenini kuracak olduğu zaman yurtta kalan çocuğu kaldırırdı ayağa. Onu döverdi. Hani sınıf hakimiyetini onun üzerinden sağlamak isterdi. Ben de kalkardım ayağa. Bak hocam yaptığın yanlış. Bu çocuğun bir suçu yok. Sadece yurtta kalıyor işte. Anne babası burada değil. Çağıramaz, edemez, seninle görüşemez diye. Onu dövüyorsun derdim. Gelirdi bir de beni döverdi. Bu şekilde 3 yılımız geçti. Oradan oraya, Balıkesir, Uşak, Çorum derken. Üniversitede Gazi Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliğini kazandım. Oraya başladık. Üniversitedeyken aylık tirajı 30 bin ile 50 bin arası değişen bir derginin yazı işleri müdürlüğünü yaptım. Mezun oldum. Tabii öğretmenlik direkt atanmıyorsun. KPSS gibi bir sınav var. İyi çalıştım ama. Derece yapmak için girdim KPSS'ye. Genel kültür genel yetenek sınavı var. Sınavda fenalaştım. Sınav bitti. Öğleden sonra tekrar sınav var. Eğitim bilimleri. Hastaneye gittim. Doktor dedi ki apandis şişmiş. Ne olacak? Sen dedi ameliyata alacağız. Olur mu dedim ya, 2'de sınavım var. 2 saat sonra sınav var. Ya dedi hayatın mı önemli, sınav mı önemli? Tabii ki sınav önemli dedim ya. Ben dedim buna 1 yıl boyunca çalışmışım, emek vermişim. Ölüm dahil tüm sorumluluğu üzerime alıyorum diye bir belge imzalarsan sen dedi bırakırız. İmzaladım, bıraktılar. Sınava girdim, eğitim bilimleri sınavına. Sınavda fenalaştım. Artık dayanamayacak hale geldim. Gözetmeni çağırıyorum. Dedim hocam bir gel. Konuşmak yasak diyor, konuşmak yok. Dedim ben ölüyorum, sen konuşmak yasak diyorsun. Geldi. Anlattım durum böyle. Gitti polis çağırdı. Polisle birlikte sınavdan ayrıldık. Hani 1 saat önce çıkmak yasak ya. O yüzden yarım saat içinde beni çıkardılar. 1 hafta sonra tekrar bir sınav oluyor. Ben apandis ameliyatına oldum. Alan sınavından derece yaptım. İlk girdiğim ameliyat olduğum sınavda biraz düşük puan geldi. O yıl yarım puanla atanamadım. Ücret öğretmenlik yaptım Manisa'da. Müfettiş bir gün derse geldi, dersi dinledi, teneffüste beni çağırdı. Hocam dedi sana dedi ücretli öğretmen demişler. Doğrudur müfettiş bey dedi. Ya dedi ben dedi dersinden çok keyif aldım. Öğrencilere bakış açım, yaptığın örnekler, verdiğin örnekler, onlara davranış şeklin, konuşman, ses tonun. Ben dedi karşımda 10 yıllık öğretmenlik yapmış biri var gibi çok keyif aldım dersinde dedi. Övüyor sağ olsun. Ben estağfurullah demek zorunda falan kaldım. Hani şunu diyeceğim. O zamanlar 30 saat derse giriyorum, ayda 1000 lira para alıyorum. Öğretmenliği seviyorum. Aldığımız parayla ilgili falan değil. Ben çocukları severim, eğitimi severim. Onlara bir şeyler öğretmeyi severim. Zaten öğretmenliğin en güzel tarafı bu. Sonra tekrar sınav, yine puan aldım, 80 puan. Yine stres, heyecan. Askere gittim. Askerde 6-8 nöbetindeyim kulede. Komutan aradı. Mustafa dedi Şırnak'a atanmışsın dedi. Hayırlı olsun dedi. Sağ olun komutanım dedi. G3'ü de teslim etmezsin artık G3 ile birlikte gidersin falan dedi. Tabii ben de komik falan tabii komutanım diyorum. Gittik Şırnak'a, Gabardağ eteklerinde bir köy okuluna gittik. Yıl 2015. İlk hafta bütün öğrencilerimin ellerini ziyaret ettim. Bir 50-60 öğrencimiz var bizim ortaokulda tabii. Hepsinin evine ziyaret ettim. İlk hafta Gabardağ'ın zirvesi, lojmanda bir çatışma başladı. Gabardağ'ın zirvesinde bir askeri üs bölgesi var. Örgüt orada bir çatışma başlattı. Tabii biz açtık pencereyi bakıyoruz filan. Bir tane arkadaş geldi. Dedi alt kata iniyoruz. Alt kata indik ama alt kata inme sebebimiz de hani bize bir kör kurşun isabet etmesin. Pencere çatışma olan yeri görmeyecek. Sonra 20-25 öğretmen toplanmış zaten o lojman dairesine. Tabii herkes üzülüyor, ağlıyor. Kimisi istifa edeceğim, kimisi ben buradan gideceğim, kimisi Ankara'da tanıdığı olanları arıyor, şey yapıyor. Tabii kimseyi şey yapmıyorum. Kimse görmemiş öyle bir durum. Yaşamamış daha önceden. Ben de yaşamadım ama askerlikten en azından yeni dönmüşüm. O ara arkadaşım biri pencereden bakarken Kalaşnikovlu birilerinin geldiğini gördü. İşte dedi geldiler. Işıkları dedi kapatın. Biz ışığı söndürdük, kimse ses çıkarmıyor. Ama kapının önünde 25 çift ayakkabı var. Nasıl bilmeyecekler bizim orada olduğumuzu? Çok güldük tabii daha sonra da.
Gelenler köylülermiş. Korumaya gelmişler sağ olsunlar. O gece çok şey yaşandı ama hiçbir öğretmen istifa etmedi. Hiçbir öğretmen görevi bırakmadı. Hepsi orada çalıştı. Şırnak'tayız. Hendek olayları var. Hani orada da yaşayan insanlar dahi ilçeden ilçeye gitmeye korkarken biz bir kısa film, bir tanıtım filmi, bir belgesel film çektik. Hatta 2 tane de öğretmen arkadaşım var yanımda. Onlarla birlikte üst bölgesi var bir tane. Oraya çıkacağız. Köyün görüntüsünü alacağız sadece. Çekim yapacağız. Yarbaya dedim, komutanım bu bizde bir Ford Tourneo var. Ticari araç. Çıkar mı dedim, çıkar dedi. Yolda çıkmadı. Biz yarı yolda indik, malzemeleri aldık. Malzemelerle birlikte üst bölgesine gittik. Tabii uzman çavuş karşıladı bizi. Siz dedi yayan nasıl gelebildiniz dedi. Dedim komutanım araba çıkmadı yolda. Biz de yayan geldik malzemelerle birlikte. Ya dedi geçtiğiniz yolda dedi örgüt var. Geçen hafta dedi erzak şoförünü kaçırdı dedi. Siz nasıl cesaret edebildiniz dedi. Bana dedi biz kimseyi görmedik. Ama diyor komutan biz diyor tankı çalıştırmıştık diyor. Tank çalışıyor. Eğer diyor size bir ateş etselerdi biz de buradan tankla ateş edecektik. Tabii ya komutan dedim sen hani onlar ateş ettikten sonra sen dedim istediğin kadar ateş et. Biz dedim gitmiş olacağız o zamana. Ekimi yaptık. Güzel eğlendik. Birçok olay, birçok şey yaşadık. İnerken de komutan şey diyor. O söylediğim virajı diyor koşarak geçerseniz iyi olur diyor. Orası çünkü diyor kör nokta diyor orayı biz göremiyoruz. Tabii bize hep anı oldu. Hep güzel işler anı oldu. Çok şey yaşadık. Çok olay gördük. Şırnak'ta bu kadar olay, bu kadar çatışma, mayın, her türlü kötülüğü gördük de her şey kötülük olmadı tabii. Ben eşimle orada tanıştım. Eşimle aynı okulda görev yapıyorduk. Öğretmeniz. O benim için en büyük güzelliklerden birisi oldu. Oradaki çocukların gülümsemesi, bana baktıklarında yüzleri gülen öğrenciler, oradaki öğrencilerin bizi hala arayıp sorması, hala orayı söylüyoruz, hala konuşuyoruz, hala oradaki olayları her gün konuşuyoruz. Biz her gün yaşıyoruz. Ama şunu bilmek gerekir, her öğrencimin sofrasına oturdum. Bana bakınca yüzleri gülen öğrenciler yetiştirdim. Hala arıyorlar, hala soruyorlar. Hani geçen de köyden Tahir amca aradı. Dedi ki ya hocam dedi bu köye dedi ne senden önce ne senden sonra senin gibi öğretmen gelmedi dedi. Hiçbir öğretmenimiz yanlış anlamasın. Oraya gelen her öğretmenimiz değerlidir. Bütün öğretmenler benden kıymetlidir. Sadece bizim sözümüz güzel gelmiş. Lafımız, kelamımız güzel gelmiş. Bize ondan böyle demiş. Ama orayı da, oradaki insanları da severek çalıştık. Her zaman, her gittiğimiz yere hani o sınıf hakimiyetini kurmak için öğrencide öğrenen öğretmenler gibi değil de insanlara sevgi aşılayan, o kalbine dokunan öğretmenler gibi olabilmek her zaman bizim için en güzel şeydi. Bahane çok. Hani ben yaptıklarım benim marifet diye anlatmıyorum. Benim büyük dedem geride 10 yaşında çocuğunu bırakarak Çanakkale'de şehit olmuş. Hani ben sadece elimden geleni yapmışım. Elimden geleni yapabilmişim. Onun için hiç kimse kendisine bahane üretmesin. Güzel işler yapmak için herkes bir şeyler yapabilir. Ben terörde de, salgında da, TRT-İBA'da eşim 3 aylık hamileydi. Terörde eşim yanımdaydı. Salgın döneminde bu işleri yaptık. Hala uğraşıyoruz, hala çalışıyoruz. Sınav zaten başlı başına bir olaydı. Bu zamana kadar ödül, başarı belgesi, idarecilik, para almadım. İstemem de zaten. Ben bunları sadece vatan ve millet adına güzel işler yapılsın diye yaptım. Onun için hani Şırnak'ta yaptığım kısa filmin sonunda da dediğim gibi memleketi sen mi kurduracaksın diyenlere bakmayın. Bir kişi değil memleketi dünyayı bile değiştirebilir. Siz yeter ki isteyin.